Mae pawb yn licio arbed arian yn dydi, ac yma yng Nghas-Gwent ar y ffin rhwng Cymru a Lloegr, mae yna farcan. Dau enw am bris un. Tudur Owen ydw i, a dwi am esbonio pam bod ein enw a llefydd nid yn unig yn deitha ni lle ydyn ni, ond falla pwy ydyn ni. Ystyr Chepstow ydy marchnadfa, achos mae chep neu ceap yn golygu marchnad, mae'n berthyn agos fel sa chi'n disgwyl i'r gair cheap, a mae stow yn hen air Saesneg ar le neu man cyfarfod. Mae'n ffeindio mewn llefydd fel Felix Stow a Plant Stow, a hefyd yn ddiddorol yn Bristol, achos yr enw gwreiddiol ar Bristau oedd Brig Stow, y lle ger y bont. Ond dwi'n crwydro'r hyn bellon. Mae'r enw Cymraeg ar y lle yma yn golygu fwy neu lai yr un peth ar un Saesneg, felly dau enw, un ystyr, barcan. Ond, bydwch chi'n dweud wrth bawb, mae'r enw Cas-Gwent yn cynnig hanes dipyn fwy cyfoethog, felly llawer iawn fwy gwerthfawr na'r un Saesneg. Mae'r han cynta, Cas, yn ffordd cyflym o ddeud castell, fel yn Caslwchwr neu Cas Newydd, sy'n awgrymu fan o rhywbeth werth i amddiffyn ma'n dydi. Mae'r ail ran, Gwent, yn mynd â ni ymhellach yn ôl i oes aur y Rhufeiniaid. Fenta Seilwrym oedd yr enw Rhufeinig ar y lle yma, sef canolfan llwyth y Seilwriaid. Rhain oedd yn teirnasu yn ne-ddwyrain Cymru pen gyrhaeddodd y Rhufeiniaid. Ond mewn amser, gollyngwyd enw'r llwyth, ond mi arhosodd Fenta, ddaru newid dros y canrifoedd i ddod yn Gwent. Mae'r mwyafrif o arbenigwyr yn credu fod Fenta yn air Lladin sy'n perthyn i'r Ffrangeg Fondre ar Saesneg, Fend, i werthu. Felly canolfan fasnachu bwysig oedd yma, un o nifer yn Ynysoedd Prydain ar y pryd, llefydd fel Fenta Aesenorum, sef marchnad yr Aeseni sydd wedi hen ddiflannu, a Fenta Belgarum, marchnad y Belgae, sydd bellach yn cael ei adnabod fel Winchester. Felly mae Gwent yn golygu'r un peth ar Wyn yn Winchester. Dan ni'n cael gwerth yn pres gan Gwent yn dydan, yn hen enw ac yn drysor sydd wedi goroesi'r canrifoedd. Felly, os da chi'n galw'r lle yma yn Chepstow neu'n Cas-Gwent, diwedd y gân, cofiwch, ydy'r geiniog.